Halo YouTube, kenapa kapal asing asal Vietnam berani mencuri ikan di perairan Natuna, Indonesia? Susi Pujiastuti lengser dari jabatannya kembali bisa keluar masuk Natuna seenaknya. Beberapa waktu lalu sempat beredar dalam sebuah video adanya kapal nelayan asing yang memasuki perairan Indonesia, tepatnya di kawasan Natuna. Bahkan ada pula peristiwa pengusiran nelayan lokal Indonesia oleh kapal dari Cina. Hingga akhirnya Indonesia mengajukan nota protes kepada mereka. Entah mengapa bisa terjadi demikian. Kegiatan illegal fishing alias maling ikan di kawasan perairan Indonesia memang kerap terjadi. Bahkan menurut data KKP, menuliskan Vietnam menjadi pencuri terbanyak dengan jumlah 33 kapal pada 29 April 2019 silam. Lantas apa penyebab mereka bisa berani mencuri ikan di Indonesia? 1. Populasi ikan di Natuna lebih banyak dan rasanya lezat dibanding di Vietnam. Ada sebuah alasan yang terdengar unik dari para nelayan Vietnam saat tertangkap tengah mencuri ikan di perairan Indonesia. Menurut Direktur Jenderal Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan KKP, Eko Jalmo Asmadi, mengatakan ikan di Indonesia menurut nelayan Vietnam lebih lezat dan jumlahnya sangat melimpah. 2. Terpaksa menempuh resiko karena sumber daya perikanan di Vietnam telah habis. Lain halnya dengan Susi Pujiastuti selama dirinya menjabat sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan. Para nelayan Vietnam tersebut berani masuk ke Indonesia karena terdesak kebutuhan. Ini dispirasen putus asa. Sumber daya laut mereka rata-rata sudah tidak ada sehingga mereka lari ke bawah ke perairan kita. 3. Berani mencuri ikan di Indonesia karena dijaga oleh kapal patroli Vietnam. Salah satu hal yang membuat Vietnam berani mencuri ikan di Indonesia adalah adanya armada berupa kapal patroli pantai yang menjaga mereka selama mencari ikan. Bahkan dalam sebuah video, para kapal tersebut dengan beraninya menabrak kapal patroli milik TNI AL yang tengah bertugas di wilayah perairan Indonesia. 4. Vietnam tiru strategi Cina dengan cara mendorong militerisasi armada nelayan. Sebab lain dari sikap agresif Vietnam dalam menjalankan praktik penangkapan ikan ternyata tak lepas dari campur tangan militer negaranya. Hal ini juga menyusul adanya ketegangan di Laut Cina Selatan dengan militer Tiongkok. Pemerintah Vietnam pun mendorong agar armada nelayan dimiliterisasi agar tak mudah diserang oleh kapal patroli di mana mereka mencari ikan. 5. Komentar nasional Indonesia soal maling ikan di Natuna. Kasus masuknya pencuri ikan di Natuna membuat Koordinator Nasional Indonesia Moh Abedi Supan angkat bicara. Menurut dirinya, ia sangat menyayangkan hal tersebut karena terkesan dibiarkan terjadi. Tak ada upaya nyata dari KKP atau AL untuk melakukan intercept terhadap masuknya kapal ikan asing tersebut. Entah sampai kapan peristiwa pencurian ikan di wilayah perairan RI akan terus terjadi. Jika terus dibiarkan bukan tidak mungkin akan ada lebih banyak lagi kapal asing yang masuk dengan bebas untuk menjarah kekayaan laut Indonesia. Mereka yang berpesta sementara nelayan lokal
hanya menjadi penonton belaka.